Hafoin Parlamentu Nasionál revoga pensaun mensál vitalísia, estudante kontinua husu debate alterasaun lei manifestasaun. Hafoin akompaña votasaun finál ba pensaun mensál vitalísia iha Parlamentu Nasionál ne'ebé aprovadu halakon totál, estudante universitáriu Timor-Leste kontinua ezije nafatin ba órgaun lejizladór ne'e halo alterasaun ba lei manifestasaun. Natalício Nunes, portavós UNTL, hateten, maske ezijénsia husi públiku balu rezolve ona, maibé seidauk to'o faze finál, tanba EUTL sei haruka tan pedidu ba Parlamentu Nasionál atu debate hodi halo alterasaun lei manifestasaun. No iha Parlamentu Nasionál, ita-nia ezijénsia ba Parlamentu Nasionál sei iha asuntu pontu prinsipál rua. Primeiru maka ita-nia kanselamentu ba Prado loos ona, ita iha ona rezultadu pozitivu. I segundu maka lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé kabe ba Parlamentu Nasionál ne'e sira remata ona. I terseira ezijénsia maka lei manifestasaun, ita seidauk iha rezultadu. Tanba ne'e ita nafatin husu ba Parlamentu Nasionál. Orsida ka aban ita sei hatán fali pedidu ba Parlamentu Nasionál atu bele inisia ona debate ba alterasaun lei manifestasaun nian. Ida-ne'e mak orsida aban ita sei halo ida-ne'e. No mós ita ezije nafatin para iha outubru mai, iha debate Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 nian, sira nafatin tau orsamentu ne'ebé ho pursentu boot ba iha setores produtivus sira. Estudante UNTL José da Costa Soares hateten, sira kontinua ezije ba Parlamentu Nasionál atu altera lei manifestasaun ne'ebé parte ida husi akordu entre estudante ho deputadu sira. Akompaña ida fali kona-ba lei manifestasaun artigu númeru 1/2006, liuliu iha kláuzula ida kona-ba 100 metros, ne'e mós ita sei akompaña, tanba ohin mak foin hotu kona-ba diskusaun kona-ba lei pensaun mensál vitalísia, tanba ne'e mak ezijénsia rua, EUTL nafatin prontu, nafatin akompaña, to'o halakon, no ida fali mak tenke tau orsamentu jerál ho pursentu boot ba setór produtivu sira. Lei manifestasaun númeru 1/2006, tinan 8, fulan Fevereiru, regula liberdade reuniaun no manifestasaun iha Timor-Leste. Iha artigu 5 hateten labele hala'o reuniaun ka manifestasaun menus metru 100 husi órgauns soberania, instalasaun militár, sede diplomátika no konsulár, ho objetivu proteje seguransa no orden públiku iha fatin sensivel. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.